Моол тоннарның болза бо ортузунда кожундактыг болур. Бо болза моолдар даарап каан тон. Моолдарның тонун ийи чара бүдүн мынчаан чада салыптарга, бо дууже чеңинче чоруй баар, бээр чоруй баар. Ынчаш арты-биле мурнунда кожундактыг болур. Бистиң тыва тоннарның болза бо иштии хою, яал иштинге иштии хойлуг турар. Тыва тоннарның мынчаан даарап каан турар. Ооң соонда бистерниң болза тыва тоннарга ийи өөк салыр болза, моолдар яал-ла мында үш өөк салып турар. Республиканың өске кожууннары-биле бир дөмей, сөөлгү үеде Тес-Хемниң көдээ ишчилери ада-өгбелериниң кылып чорааны уттундурганы ажыл-ижинче эглип келген деп болур. Бертак суурда Айлаң Сырат чиңгине тыва национал хептерни даарап турар. Материал, боттарывыстың материалдарывыс, ол тон сартынган, тоннуң харын оон ол үнген акшазындан-на материалды Кызылдан-даа садып аар-дыр бис, харын чамдыкта чагыртырып-даа алыр-дыр бис. Хөректээштер чиңги-чоктар даараар, ооң соонда баңчыларга уу каап дээштиң, харын идиктер, ундуу идиктер база даараар ачавыс. Мен болза харын тыва тон, уруувус бо ындыг бо чаа шагның стилизованный дээр ындыг хептер даараар. Шевер ава Айлаң Сыраттың өг-бүлезиниң кежигүннери шупту даараныр. Ачазы Откан-оол Сырат болгаш уруу Буяна Сырат база хептерни быжар даараар. Шыва тоннар, хөректээштерни республиканың кайы-даа булуңнарындан улус чагыдып ап турар. Хеп даараар машиналарны Тыва Республиканың Күш-ажыл болгаш социал политика яамызының шугуму-биле социал керээ ёзугаар 250 муң рубльди алгаш садып алганын биче бүдүрүлгениң кежигүнү Айлаң Сырат демдегледи. Тендии 2 чедир олчаның ачазында харын бо мындыг машина балгат садып ап. Черле харын чогум шаандан тура хол-биле даараар, бут-биле даараар машиналыг турган бис. А ооң-биле ол чоннуң кырынга немей бо мындыг амгы шагның машиналары бар шуут, тендии 2 чедир. Улуг машина, бир улуг машина, промышленный дээр, ооң соонда бытовой машина, бытовой оверлок, бо отпариватель дээштиң. Эңдере садып алган бис. Аг-Эрик суурнуң чурттакчызы Салим Сарыг инек кежин болбаазырадып, чымчадып эттээр станокту чогаадып алган. Мындыг хевирлиг дериг-херекселди бир-ле дугаарында ол 2008 чылда көрүп алган. Станокту долгандыр идип, кылаштап тургаш, алгы кешти чымчадыр ууштаарга, эпчок болурга, черле моон өскертир кылып көрзе деп бодаар турган мен деп, Салим Сарыг бодунуң ажыл-ижин таныштырды. Алгы кеш эттээр мындыг чүвени черле чажымда-ла бичии тургаш-ла черле сонуургаар турган мен. Ынчангаш ана бо бүдүн бо улустуң бо хоорайда садып турар ындыг хомутлааларны мен көргеш, чартык-чуртук кылдыр ынчаандыр садып турар ындыг кештерни көрүп алгаш-ла, ам чүге бүдүн кылдыр кылып сатпас ирги, а мен бүдүнге мынчаандыр инек кежин мынчаандыр эттептер ындыг бир чүүден чогаадып алдым-даа деп-ле, черле ынчаан бодап турган бодалдарым черле ындындан турган хевирлиг. Мээң бо ада-өгбелерим черле мындыг кылдынар-туттунар чораан дээр. Кырган-авам күжүрүнү, ачамның авазы кырган-авам күжүрүнү мен чогум сактыр кижи мен. Ол кадайны кончуг кылдынар ус-шевер кадай турган чүве дээр чол дийин. Тес-Хемниң база бир шевер кижилериниң хөмден кылган чулар чүген, сыдым, төрепчи, колун болгаш чонак дээш аъттың дериг-херекселдерин республиканың аңгы-аңгы кожуун-сумуларындан чылгычылар болгаш малчыннар чагыдып ап турар. 2008 чылда ынчаандыр бодап каан кижи мен. Черле дуу ол Эрзинде бир акымның ындыг станогу турган, ынчаан туруп коштум, ынчаан дээштинер турган. Бо баш дээштине бээр ындыг станокту мен ынчаан арта кеш эттеп тургаш-ла, ынчаан мен арта бодап каан кижи мен, шак-ла мындыг станок кылып аар болза, болур чүве-дир аа деп. Ынчангаш бо 18 чылда марта бо суурумга чедип келгеш, черле кылгаш, бо хире чүвени ынчаандыр кылып тургустунуп аар болзумза, бо көдээ суур, бо кыдыг кызыгаар чер, ындыг көдээ суурга мында кылдынар-туттунар ус-шевер кижилерим база хөй, бо чонувус хөй. Ынчангаш марта мындыг алгы кешти эттеп, бо мурнун боттарывыс-ла мындыг продукцияны мынчаандыр кылып, мынчаан сайзырадып эгелээр болзувусса, чогумчалыг болур боор деп, мынчаандыр бодап келген бодалдарым-дыр. Салим Сарыг чоокку үеде биче бүдүрүлге ажыдып алыр сорулгалыг. Амдызында чүгле ооң оран-савазын таваандан эгелээш, ханаларынга чедир тудуп үндүрүп алган. Бо чылын ажыглалга киирерин шиитпирлээн. Мерген Ондар, Чайкаан Донгак, Күзел Сарыг-Серен, телекомпания «Тыва 24».